Tre byento, Seselwa pou deside. Deside lekel meyer kandida ki pou diriz Sesel pour sa prosen 5 an. Ankor wit tenm, wit kestyon pour le trwa kandida, e pour ou en lot sans pour ed ou pran en desizyon final pour lavenir Sesel. SBC i prezant ou dezyenm deba prezidansyel pour sa eleksyon 2020. Byenveni pour swiv. Le trwa kandida pour deba tanto i Msye Wavel John Charles Ramkalawan, 59 an, i pe debout pour Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Tenm son kanpanny i Sesel pour tou son zanfan. Msye Danny Rolland Faure, aze 58 an, i pe debout pour United Seychelles, US. Tenm son kanpanny i Koste pour Sesel. Msye Alain St Ange, 65 an, i pe debout pour One Seychelles. Tenm son kanpanny i For Real Change, Islanders Forever. E pour diriz sa deba tanto, se Madanm Patsy Athanase ek Msye Bernardin Renaud. Nou aprezan akey le trwa kandida. Bonswar e mersi pour rezwenn nou isi dan stidyo SBC Hermitage pour nou dezyenm e dernyen deba pour eleksyon prezidansyel 2020. Nou osi akey nou lodyans tanto ki parey dan nou premye deba, i konpri nou trwa kandida vis prezidansyel, sa i Msye Ahmed Afif pour LDS, Msye Maurice Loustau-Lalanne pour United Seychelles e Msye Peter Sinon pour One Seychelles. Nou annan avek nou dan lodyans osi Ombudsman, Chairman Komisyon Eleksyon, Sef Egzekitif Komisyon Medya Sesel, Chairman Sosyete Sivil CEPS, reprezantan SIFCO, Chairman SCCI, Chairman Lasosyasyon Medya AMS, en reprezantan ARID, en reprezantan CDWS, reprezantan lazenes e kat manm piblik ki pou poz kestyon nou trwa kandida. Nou osi annan de siporter parti sa trwa kandida ki avek nou tanto. Byenveni zot tou. E byenveni ankor ou telespektater e oditer isi Sesel e atraver lemonn. Lareg pour nou deba i konm swivan. I annan set tenm ki vin avek wit kestyon. Kandida pou ganny demande kestyon dan lord ki zot in tir osor avan rantre dan stidyo. Vedir pour tanto, nou pou konmans avek Msye Alain St Ange, nou pou swiv par Msye Wavel Ramkalawan e nou pou annan Msye Danny Faure dan trwazyenm pozisyon. Olye 1 minit, sa fwa si, sak kandida pou annan 1 minit edmi pour reponn en kestyon anba sak sa bann tenm, e apre sa, zot pou annan 5 minit pour debat lo sa size. Alafen deba, zot pou annan 2 minit pour fer zot konklizyon. I annan en timer dan stidyo e osi lo ou lekran pour endik letan ki zot pou koze. Si zot depas letan, nou moderater, Ziz Renaud, pou enterveni. Bonswar, Ziz Renaud. Bonswar, Patsy. Bonswar, Msye St Ange. Bonswar, Msye Ramkalawan. Bonswar, Msye Faure. Direkteman, nou konmans avek nou premye kestyon. Sa ki premye, i lo tenm pri lavi. E pour sa, nou pou envit enn nou manm lodyans pour demann sa kestyon. Bonswar. Mon apel Steven Telemaque. Pri lavi i en size ki preokip bokou dimoun ozordi. Dir nou ki polisi ek stratezi ou pou met an plas pour adres sa size dan premye 100 zour ou manda. Mersi. Mersi. E Msye St Ange, ou ava konmans sa. Mersi bokou. One Seychelles in toultan dir ki si i annan en fleo dan pei, apar COVID ki fek arive, se pri lavi. Seselwa pe soufer. Ler ou vizit zot kot zot, se sa kri ki zot tou zot fer avek ou, ki kou lavi dan sa pei i tro ser. E se la ki tou dimoun i dir. Malerezman, nou de sef dan de diferan brans gouvernman pa'n arive rezoud sa difikilte ki Seselwa pe fer fas avek. One Seychelles i dir tre kler. Si premye mwan ki One Seychelles i pran pouvwar, nou pou redwir kou lavi. I pa konplike, ou bezwen annan lavolonte politik pour nou kapab fer li, e i annan sistenm ki an plas. E sa se STC, se pa ferm li, se pa fer li vin wholesale, me kontrol son profi ki i fer lo 100 item de baz ki Seselwa i servi toultan. Nou bezwen, si vreman nou serye, e ki nou lanvi defann nou pep, bes sa kou lavi. Nou pa kapab war zot pa kapab annan manze lo zot latab aswar, akoz sa ki zot depanse pour zot aste pour manze dan laboutik i tro ser. Fodre panse nou tou nou al dan menm laboutik, kot STC. Me nou tou nou pa anmenn menm keksoz kot nou. I annan pansyonner ki ankor lo 5800 roupi, kan i annan ki lo 100 000 roupi. I annan en dekalaz ki orib. E la se bann ki mwen fortine ki kontinyen soufer dan nou pei, e One Seychelles in dir e redir ki nou pou retir sa fardo lo Seselwa. Mersi, Msye St Ange. Antann Msye Ramkalawan lo sa size. Ziz René, mon ti ava kontan remersye sa garson pour sa kestyon tre pertinan. Byensir, pri lavi e letan mwan mon pase pour mon vizit bann dimoun, mon rankontre fanmir ki pe vreman pas dan gran soufrans. I difisil. I annan manman ki pa kapab ganny ase pour zot kapab met dan bwat zot zanfan pour al lekol. Nou annan 40% nou popilasyon ki ozordi pe viv anba nivo lapovrete. Donk, LDS li, i pa pe vin rod akiz personn. Premyerman, nou krwar ki STC son model i bezwen ganny regarde. I bezwen, premyerman, konmans fer bann enportasyon direk pour ki nou pa bezwen pas atraver bann diferan sours ki ede pour ogmante. STC i bezwen vin sa model e sa legzanp ki tou lezot marsan i swiv. Donk, nou ava kapab koup lo sa bann diferan fason ki fer pri monte, me anmenmtan osi pri lavi i annan pour fer avek elektrisite, i annan pour fer avek telekominikasyon, i annan pour fer avek tou depans. Alors, fodre pa ki nou regard zis an term marsandiz, me fodre nou pran en lapros pour regard nou pei an antye, tou sa bann keksoz ki pe vann a bann pri egzorbitan e bann servis osi ki lepep Seselwa pe gannyen a en pri egzorbitan. Mersi, Msye Ramkalawan. Msye Faure? Mon ti a kontan remersi Steven pour sa kestyon tanto. Mon premye priyorite ler mon vin Prezidan, se adres bidze nasyonal pei. E ler ou pe adres bidze nasyonal pei, size pri lavi i nimero 1 lo mon azanda. An term polisi, mon pou gard bann komodite de baz, nou annan 20, parey i ete. Donk, pa pou annan okenn sanzman an sa ki konsern bann komodite de baz STC. Akoz si nou sanz sa, tou bann pri i monte. Donk, STC pou reste. Sa i en polisi. Dezyenm keksoz, nou pou kontinyen avek nou zefor pour nou kapab retir VAT lo manze. I annan en bon pe letan ki nou pou fer sa, e la nou pe antre dan faz final. E son faz final, mon pou tir VAT lo tou larestan manze kot VAT ozordi i egziste. Lot kestyon, se kestyon kou ki bann Seselwa i peye pour lakaz. Sa nou pou entrodwir en nouvo skim pour ki nou kapab benefisye nou bann Seselwa. Mersi. Mersi, Msye Faure. E mersi zot tou pour larepons zot in donnen. Prezan nou pou antre dan 5 minit, pandan pour nou fer deba zeneral lo bann repons ki'n donnen ant zot. Petet, Ziz Renaud, letan mon'n koz lo tou bann keksoz ki antour pri lavi. Par egzanp, ozordi, letan nou pe regard bann loans ki bann paran i annan lo zot lakaz, i egzorbitan. Letan ou fini pey en loan, ou'n pey ekivalan trwa lakaz. Letan nou pe regard tarif elektrisite, i tro o ankor enn fwa. E se la kot gouvernman i bezwen osi rantre dan en proze pour lenerzi pli soutenab, fotovoltaik, ankouraze pour ki lo lakaz nou bann dimoun i annan bann pano fotovoltaik, pour ki sa osi tou i ava fer desann pri lavi. Me an plis ki sa, fodre nou osi edik nou pep, pour ki nou pep i kapab shop around, pour zot regarde kote ki pe vann pli bon marse, e pran sa lenerzi pour zot al rod kote pli bon marse. En minit, mon panse mon devret kapab interject en pti kou ladan. Mon panse ler Msye Faure in dir komodite de baz, wi. i annan en lalis ki ou travay avek. Me nou bezwen grandi sa lalis. Seselwa i annan en lalis keksoz ki zot manze, me i pa menm zafer toulezour, so nou bezwen ofer Seselwa sa swa ki zot bezwen. Mwan, mon pou tourn lo kou manze. Mon tourn lo la e mon le met laksan lo la. Apre, nou a vin lo elektrisite, nou a vin lo delo e lezot servis ki gouvernman i provide. Me si nou bezwen deza bes sa kou manze ki afekte dimoun, nou pou war ki zot pay packet, alafen di mwan, i reste zot keksoz. Ozordi, malerezman, pa reste nanryen ler dimoun in fini son mwan. Zot ankor dwa, zot dwa mwan prosen. E nou bezwen travay lo la pour nou kapab asire ki nou tir sa fardo lo ledo Seselwa. Msye Renaud, nou bezwen realis. E ler mon dir nou bezwen realis, nou bezwen war kwa ki vreman pe afekte nou an se moman ki mon pe koze. Nou pe war ki ou bezwen preske plis ki 18 roupi pour kapab aste 1 dolar. Ki vedir? I vedir ki pei pa pe ganny sa deviz etranze parey i ti pe gannyen. E sa, i transform dan bann pri. Donk, nou bezwen pe mannye sa sitiasyon. Nou pa kapab dir ek nou pep ki sa bann zafer pou ganny rezoud dizour o lanmen. Sa ki nou bezwen fer, nou bezwen annan bann polisi ki kapab anchor sa ki nou apel pri lavi. E STC i bezwen reste. E ler mon dir ki nou bezwen tir VAT lo larestan manze, i vedir ki i annan apepre 3, 4 an ki nou'n fer sa. La nou pe al lo son staz final kot nou pou tir VAT lo tou manze. E sa, i pou benefisye tou nou dimoun. Msye Renaud, mon bezwen fer en pti bout lo sa ki Msye Faure in dir. Mon panse en pwen kle. Mon pa pe lager avek sa ki ou pe dir. Me sa ki mon pe anmennen, se ki profi ki STC i fer lo sa 30, nou krwar i devret annan 100 item ki nou vreman larg lanmen Seselwa ladan, annou kontrol son profi ki STC i fer. Me son kestyon se ki fodre nou realize, ler nou annan en polisi pour nou kapab anchor bann pri komodite de baz, STC i pe fer en perd ant 5 a 6 milyon roupi tou le mwan. E nou pa kapab pe konmans atak problenm profi. Be zisteman, sa son polisi ki nou bezwen anchor. Ziz Renaud, i enportan, letan nou pe koz lo STC, annou pa zis vin fer per travayer. Annou regard hypermarket. Ozordi pe pey son bil elektrisite tou le mwan plis ki 1 milyon roupi. Me selman letan ou regarde, son twatir pli gran ki en laplenn foutbol. Alors, si nou ti met fotovoltaik lo la, deswit son bil elektrisite ti pou desann par omwen 50%. E sa dan li menm li, i ti ava, sa pert ki Msye Faure pe dir, i ti ava koupe. E lekel ki ti pou benefisye? Konsomater ki ti pou benefisye. Si nou ti pe enport direkteman, par egzanp, bann prodwi tel ki, I mean, sa bann prodwi de baz, nou ti pe enport zot direkteman, zot ti pou vin lo en pri bokou pli bon marse. E sa ti ava osi fer ki nou pep ti ava benefisye, e lo lot kote, annou ankouraz prodiksyon lokal. Annou regarde osi ki bann keksoz ki nou kapab prodwi lokalman, afen ki atraver sa, pri, ankor enn fwa, i ava bese. E mwan, mon krwar ki pou dir i annan sa, nou bezwen sa lenerzi pour nou fer sa, e sa langazman. E sa kestyon pri lavi, i pou kapab ganny adrese ler tou bann partener i vin ansanm. E sa ki mon pe ofer pep Seselwa, en gouvernman linite nasyonal pour kapab anmenn tou bann dimoun ansanm, pour ki nou kapab diskit sa size ansanm. Wi, me si STC pe vann pli bon marse, li ki pou sa model pour bann lezot marsan, e tou dimoun i bezwen fer desann son pri. Bon, alor, mersi zot la pour larepons zot in donnen. E mersi byen pour zot larepons. Mon annan nou dezyenm tenm pour tanto, e sa i lanvironnman ek lenerzi renouvlab. E kestyon i konm swivan: ki ou plan pour Sesel depans mwens lo karbiran pour prodwi lenerzi e akseler litilizasyon lenerzi renouvlab parey lenerzi soley? Fasil, konmans ek Msye Ramkalawan. Ziz Renaud, Sesel, nou napa petrol. Me i annan en keksoz ki nou annan, e sa se soley. Divan, nou ganny li bokou pandan vandswet. Me soley, pres pour nou ganny li 24 lo 24. Alor, premyerman, an term lenerzi, nou bezwen ankouraz lenerzi renouvlab e al dan fotovoltaik. I pa akseptab ki en pei konman Lalmanny, ki li i annan lever, i annan tousala. Ozordi li ki nimero 1. Mwan mon krwar ki gouvernman Sesel i bezwen lans dan bann form lenerzi renouvlab e servi nou soley. Taler mon'n nonm STC an term son roof. Be nou bezwen kapab ankouraz tou dimoun pour li annan en twatir lo ki i annan fotovoltaik lo la. E sa pou fer ki tou fanmir, tou fanmir dan Sesel, zot kou karbiran pou, zot kou bann bills pou desann, e nou pei i ava pe osi ankouraz sa green environment, parey nou dir. E lanvironnman avek Sesel, i bezwen de mo ki sinonim. Alors, nou bezwen kapab kontinyelman pe regard nou labote, parski sa se en don ki nou'n gannyen nou konman en pei. Me selman, nou bezwen absoliman al lo fotovoltaik, al lo bann form lenerzi renouvlab. Mersi, Msye Ramkalawan. Msye Faure, annou atann ou la. Sesel in zwe en rol leadership an sa ki konsern demars pour ki pei i kapab anbark lo sa ki nou apel itilizasyon lenerzi renouvlab. Me mon krwar i enportan pour nou tou konnen, i enportan ki bann gran pei dan lemonn, zot osi bezwen fer plis pour bann pti pei, pour bann pti leta zil parey Sesel. Sa nimero 1. An sa ki konsern Sesel, nou annan bann polisi, nou annan bann stratezi, e nou annan osi en polisi lo pwennvi VAT, parey zot a konnen, ki lo laplipar bann lekipman ki bezwen, VAT ozordi i zero. E nou'n entrodwir en scheme atraver labank pour okenn sitwayen ki le benefisye, i kapab benefisye. Me mwan mon pou al pli lwen. E nou pou konmans atraver bann housing estate. Ozordi, nou annan en plan konpreansiv kot PMC i bezwen rearanz e renovate bann lakaz. E enn fwa ki bann twatir i ganny fer, nou pou annan en scheme ant PMC avek PUC pour ki nou kapab fer sir ki lo bann housing estates, nou bann sitwayen i ava benefisye atraver sa nouvo teknolozi. E nou a osi kontinyen avek bann progranm ki deza egziste. Mersi. Mersi, mersi, Msye Faure. Mentnan, ou annan 5 minit pour... Non, mon pa ankor fer. Sorry, Msye St Ange. Pa tir mwan dan deba boner. Wi, wi. Renewable energy, Msye Renaud. Renewable energy i en keksoz ki nou bezwen ankouraze konman en pei. Mon war drol ki ziska ozordi, 2020, tou batiman Leta napa solar panel lo la. Me i annan detrwa ki annan. Mwan mon konnen akoz mon'n fer lefor e mon'n mete dan lakour, e in tir mon bil elektrisite, in koup par lanmwatye. E sa ti remarkab ler mon ti fer li, e sete en kontrakter lokal ki ti vin mete. Mwan mon krwar ozordi, in ler pour nou pei, premyerman, pran en desizyon ferm ki tou batiman Leta, nou war solar panels lo la, e ki tou bann housing estate, parey Msye Faure in dir, sa osi nou mete, akoz sa koup bann bil bann dimoun ki ladan. Me an plis ki sa, ler nou pe bril sa dyezel toulezour, i anmenn en nyaz, en nyaz nwanr lo la, lo bout kot i ete. E mwan dan lakour, lo lavarang, i sali tou keksoz, tou le bomaten, zanmen ou fini tir sa sout ki vin tonm lo bann meb, etsetera, lo fotey. Pour nou, ki mannyer nou pou ankouraze, se get bann sosyete ki ofer met an plas bann solar panels. Akoz ozordi zot pe pey taks, si nou le zot fer keksoz pour Sesel, annou tir sa lo zot, annou ankouraz zot travay pour zot kapab vreman ofer Sesel en nouvo depar. Nou bezwen fer li. Konman en pti leta zil, nou napa okenn opsyon. Ler nou war climate change pe tap lemonn, enkli Sesel, nou annan erozyon, nou bezwen fer sa lefor an plis pour asire ki nou omwen nou pe vreman fer en pa devan dan sa fason. Mersi, Msye St Ange. Ziz Renaud, i annan... Ben, nou ava antre dan nou 5 minit mentnan pour zot diskit antre zot. I annan ozordi en lobstak ki pe anpes devlopman. E sa se PUC li menm. PUC, i annan bokou dimoun ki anvi al devan, spesyalman bann komersyal. Me PUC, i annan en polisi ki bezwen sanze. Alor, nou pou sanz sa polisi. Dezyenmman, nou bezwen regard nou waste management. Ozordi nepli dan lemonn, dan en fason modern, sa bann zafer landfill parey nou annan, i nepli alamod. Nou bezwen regarde ki mannyer nou separ nou waste pour ki sa bann ki bezwen ganny brile, i ava ganny brile e i ava prodwi lenerzi. Apre sa, Planning Authority i pou bezwen en kondisyon. E nou dan LDS nou met sa serye. I pou bezwen en kondisyon pour ki tou plan ki ganny aprouve i osi ganny atase avek keksoz ki pou annan pour fer avek sa lenerzi renouvlab. E kot Lasanble, nou war legzanp, kot nou, nou ti pouse, LDS ti pouse, e dan sa sizyenm Lasanble, nou, avek led gouvernman Lenn, nou'n met fotovoltaik e bill Lasanble Nasyonal in koupe par 50%. Se sa direksyon ki nou bezwen al ladan. Msye Renaud. Msye Renaud, mon krwar i enportan konnen Sesel atraver son kontak lo nivo enternasyonal e rol aktif ki nou'n zwe, se pour sela ki ou war ki bann pei parey Lenn in vini e in ed nou. I pa'n zis ariv koumsa sa. Se en zefor ekstraordiner ki Sesel in fer. E mon ti a kontan ozordi remersi tou bann dimoun, bann akter ki'n zwe sa travay. Nou annan nou en komisyon lenerzi. E sa komisyon lenerzi in travay lo en polisi ki gouvernman in aprouve. E la ki nou pe al fer la, se travay lo en lalwa ki konsern sa ki nou apel lenerzi an term son efficiency, ki demann en nouvo kad legal kot tou bann building piblik i bezwen fer sir, konman enn bann kondisyon, zot annan sa kalite lenerzi ki nou pe koze. E osi bann nouvo building ki nou bezwen. En lot keksoz ki mon pe pouse, lot keksoz ki mon pe pouse, se ki nou apel LNG. Sa se gas. Mozanbik i annan gas, Madagaskar i annan gas. Si nou kapab anmenn sa, msye sa, mon krwar i pou en keksoz ki enportan. Mersi. Mon le pran de pwen lo la. Mon krwar lide ki PUC i devret ganny remodele, wi. I en masin ki la, son sistenm i arkaik, akoz nou ankor pe servi diesel fuel ki lemonn antye pe sey tire. Nou pa kapab nou kontinyen dir nou pou fer li. Premyerman, i mal plase kot i ete, i dan milye en landrwa kot i afekte ki swa basen naze, ki swa bann dimoun ki reste dan zanviron. Landfill, Msye Ramkalawan i annan rezon. Nou konnen pour dir, si nou pran landfill e nou manage li byen, i kapab li menm provide a source of energy. Me mon le repran pwen ki Msye Faure in fer lo Lenn. Napa nanryen pour nanryen. I tre kler. Sak fwa nou pran en kado avek en pei, nou konnen ki pou vin en keksoz. Avek Lenn, nou'n tann Assomption. Nou bezwen aksepte ki nou bezwen konman en pei tenir nou par nou menm, pour nou menm e avek nou menm. Sa i devret primordyal pour Sesel, rode ki mannyer nou konman en pei, nou rod sa ki nou bezwen, nou travay pour fer li arive, nou ankouraz nou bann businessmen travay, e de la, alafen, nou war kek rezilta pour Sesel. Be zisteman, se la kot, ou konnen parfwa mon pa ganny konpran ki mannyer sa gouvernman i panse. E sorry, Msye Faure, me sa zafer LNG, zis akoz Mozanbik in dekouver sa ta soz LNG, nou'n konmans koz lo LNG. Me selman nou, letan nou fer bann resers, dekouver ki pou dir pri LNG i pou probableman, letan ou konpar avek bann masin ki nou annan ozordi, by the time ou fer bann modifikasyon, i kapab ki lenerzi pou kout pli ser. Alor, annou pa bezwen al rod dan bann keksoz ki pli ser, kan, parey mon'n dir o komansman, sel keksoz ki nou annan se soley. Nou napa sours gas nou. Be soley nou annan, annou ale, e mwan mon menm krwar ki pou dir, par egzanp, en zil konman La Digue, i devret annan fotovoltaik lo tou bann lakaz. Mon krwar ki enportan, se ki nou dir ki nou annan en kantite soley, e nou a servi tou soley. Me eski nou konnen konbyen i koute? I annan en travay ki'n ganny fer pou kout nou 22 milyon roupi. Sa bann sif ki zot krwar ladan. Non, mon pe dir ou, akoz i enportan. Non, i enportan. Nou pa kapab fer, nou bezwen fer keksoz gradyelman. Nou bezwen bouz dan fason gradyel. Letan mon ganny mon bill, nou pa kapab zis dir dimoun ki tou sa la pou arive. Nou bezwen fer li dan fason gradyel. Minus 650 rupees. Non, i enportan ki nou bouze. Nou bouz alavan pour nou fer ki Seselwa i benefisye. Topik byen enteresan, i sanble. Pati. Mersi pour zot larepons. Nou pou pas lo trwazyenm tenm, sa i lakaz, e pour sa mon envit en manm dan lodyans pour demann kestyon. Lakaz. Lakaz. Bonswar tou bann kandida. Terry Mote. Ki nouvo konsep, lapros pour anmennen pour adres sitiasyon mank lakaz? Bon, mersi pour sa kestyon. Mon krwar nou tou nou'n tann li en pti pe an silans. E nou a konmans larepons pour donnen par Msye Faure. Mersi Terry pour sa kestyon. E kestyon se ki mannyer nou pou adres sitiasyon mank lakaz. Mon krwar devlopman lakaz e sitiasyon lakaz dan pei, dan konteks sosyo-ekonomik Sesel, se en zoli zistwar pour en pti Sesel, en pti pei parey Sesel. I annan en kantite keksoz ki'n ganny fer, en kantite devlopman in ganny fer an sa ki konsern lakaz. E par lefe ki i annan en kantite devlopman ki'n ganny fer dan lakaz, in osi kree sa lanvi pour bann fanmir, bann zanfan bann fanmir osi zwir e benefisye avek devlopman lakaz. Nou annan en progranm lakaz, e ozordi, dan sa dernyen 4 an, i annan apepre 2150 fanmir ki'n benefisye avek lakaz dan Sesel. Zot in benefisye avek devlopman lakaz. E dan mon progranm, dan sa prosen 5 an, nou'n travay avek minister konsernen e nou'n planifye pour ki nou kapab batir en lot 4000 lakaz. Me anmenmtan, mon bezwen realis, nou bezwen sorti dan sa tanpet, sitiasyon ekonomik difisil. Me dan sa prosen 2 an, nou pou kapab kontinyen, apre nou kapab akseler sa devlopman lakaz pour nou dimoun. Mersi, Msye Faure. Msye St Ange. Mersi, Msye Renaud. Premyerman, mon le dir ek Msye Faure, 2000 lakaz in ganny batir, i byen. Mon ti kapab dir ou akoz pa 5000. Si vreman i annan keksoz ki nou bezwen akoz i annan demann pour nou pep, e nou konnen ozordi, pep pe pas an difikilte, bokou dimoun dan bann flat, bokou, i overcrowded. Me sirtou, e la kestyon ki ganny demande par sa zenn onm, batir flat i byen, maintain flat. Ozordi i annan bann flat ki ou per ler ou antre ladan. Tenk delo in koule, pe abim tou zot zafer. I nepli akseptab. Nou bezwen annan en body corporate dan sak housing estate pour vey lentere sa bann dimoun ki la. Me anplis ki sa, sa point system ki gouvernman in anmennen, sa se bann obstacle race. Obstacle race pour anpes dimoun ganny lakaz. I annan dimoun ki pe pey lakaz pour en ta lannen, pankor gannyen, ler in ariv pour li, panse i pe gannyen, nou dir prezan i annan pwen pour al rode. Nou bezwen ed dimoun e tir zot avek bann difikilte ki nou anmennen, ki rann zot lavi difisil. Me anplis ki sa, nou bezwen osi rode ki mannyer sa bann dimoun ki'n pey lakaz pandan 22 an, mon'n war enn, 20 an, 22 an, 23 an. I pa akseptab. Mon panse gouvernman in fer collecting money under false pretense. I annan en avoka la, Madanm Nicole Gherardi. Mon panse i devret kapab debout dir, ou pa kapab pran larzan san donn zot en dat ki zot pou ganny en keksoz. Dimoun i soufer akoz nou'n pran larzan pandan sitan lannen e zanmen nou'n rezourd son problenm. Mersi, Msye St Ange. Msye Ramkalawan. Ziz Renaud, sa size lakaz ek later, malerezman, in size pli politisize dan Sesel. In annan tro bokou politik ladan. Alors, premyerman, LDS pou vini pou tir sa politik dan size lakaz. Nou pa kapab ozordi annan en sistenm pwen ki ankouraz dimoun pou annan plis zanfan pour zot kalifye. Nou devret annan en lapros ki rezonnab, kot dimoun i kapab planifye son lavi. E se sa ki pou donn nou en sosyete solid. Anplis ki sa, lakaz i fer lo later. Nou bezwen kapab osi tou ouver bann later. E kot nou kapab ankouraz bann dimoun e fasilit louvertir. Sa semenn la, mon ti Takamaka e mon war en fanmir ki annan en later zeritye, me selman zot napa larzan pour zot kapab ouver sa later. Se la kot gouvernman i kapab rantre e trwa manm lafanmir i kapab konstri zot lakaz. Donk, Lafason ki nou war li, gouvernman i bezwen konstri lakaz, wi, social housing, me anmenmtan nou devret ankouraz dimoun annan ouver ek bann labank, regard bann profesyonnel ki annan zot fasilite pour zot aste zot bann keksoz, aste zot later, pour zot kapab ganny en loan, ankouraz dimoun pour ki nou sorti lo tou sa la. Ti annan sis profesyonnel ki ti pe ganny problenm later, 6 mwan pli tar, gouvernman pa ankor kapab fer nanryen pour ed sa bann dimoun. Mersi, Msye Ramkalawan. Mentnan, nou a pran en deba zeneral. Msye Renaud, mon krwar sa kestyon lakaz i reste enportan. E nou'n fer en kantite. E i reste en defi. Me selman, fodre pa nou dir ozordi swar ki sa 2150 fanmir, zot ti napa rezon pour zot kapab ganny lakaz. Akoz sa bann dimoun in ganny lakaz baze lo sa point system. I annan 10 000 ki annan sa problenm. Non, mon a dir ou. 10 000 non. Akoz lo lalis bann ki pe rod lakaz e ki pe pey zot housing savings scheme, i 5100 dimoun ki pe rode. Me anmenmtan, sa ki enportan pour mwan dir ozordi swar. Ozordi swar, mon anvi fer keksoz kler. Nou annan plizyer scheme ki gouvernman in etabli. Dimoun ki annan later, ki napa mwayen pour konstri, gouvernman i annan en scheme pour kapab fasilite devlopman. Sa i en polisi, nouvo polisi ki anba mon ladministrasyon, mon met lo son lipye. Msye Renaud, me anmenmtan, i enportan pour nou kapab konpran, pour nou kapab eksplik bann dimoun keksoz ki nou kapab fer li marse, zot annan ki dimoun i kapab konpran. Akoz tou bann scheme i enportan pour nou bann dimoun. 24, 24, 24, pa ti en scheme sa? A, ti en zoli scheme, ou konnen konbyen dimoun ki'n antre? Be dimoun dan lakour ozordi ki dan, non, be dimoun ozordi ki pe benefisye ek 24, 24. Non, akoz mon ti annan laparol mwan avan. Msye Renaud, fodre arete. OK, mersi. Sa size scheme. Be si gouvernman i annan tou sa bann scheme, e i annan dimoun ki ankor pe esper lakaz apre 18 an, apre 20 an, i vedir i annan en problenm ek zot scheme. Si i annan dimoun ki lo scheme pandan 20 an, e apre sa zot trouv dimoun ki fek vini, ki ganny lakaz, sa vedir i annan problenm dan scheme. E la pandan sa peryod kot Lasanble in ganny disoud, la zot pe fer plis politik. Sa bann zafer loan ki diminyen par 25 poursan. Tou sa la i apel politik sa. Ou tande ki pou dir zofisye lakaz pe monte, pe vin donn later. Zot fer politik. E se pour sa rezon ki LDS i dir, premye keksoz ki bezwen arive avek sa minister, se tir politik dan lakaz e nou popilasyon i ava kapab ganny akse. Msye Ramkalawan in dir en fraz enkrwayab, tir politik dan lakaz. Se pour la rezon ki One Seychelles i dir nou pou annan en gouvernman teknokrat e nou napa politisyen ki pou vin fer mars en minister, akoz sa i anmenn politik. Konman ou met politisyen, i fer politik. Alor, bezwen tir politisyen pour nou napa politik dan ladministrasyon. Dan sa ka, nou bezwen en prezidan teknokrat. Non, nou a ganny en prezidan, ou bezwen prezidan, ou bezwen prezidan pour linite nasyonal. En prezidan gouvernman linite nasyonal. Les mwan pran en lot pwen ki'n ganny leve taler, later. Vre later. Me later, ler nou annan later, nou pran, nou pa donn dimoun pour fer lakaz. Annou pran Anse La Mouche. Sa gran later, mon rapel Msye Volcere in ekrir pour dir kantite lakaz ti kapab fer. Annou pran Grand Police, si nou ti rann li fanmir Deltel, olye donn Arab pour fer lotel ozordi, nou ti a'n kapab ganny sitan lakaz, kekfwa fanmir Deltel ti a'n deside fer de trwa lovely housing estate e les dimoun al reste laba. I enteresan sa ki konsern lafanmir Deltel. Ofet, mon fek pe koz avek zot an relasyon avek zot propriyete. Mon parey mon ti dir depi semenn pase, zanmen mon'n dan gouvernman. E Msye Faure in dan gouvernman, letan tou bann zafer in pase, e Msye St Ange i ti dan kabine, mon pa konnen si i ti dir rann lafanmir Deltel. Mwan, mon'n toultan dir rann, ekout, nou'n perdi pour nou. Se sa ki nou ankor pe rod pour nou. OK. E ou konnen nou ankor pe rod pour nou. Mon pa konnen ki ou pe rode, ou pa'n zanmen dir mwan ki ou pe rode, me selman, Msye Renaud, nou bezwen fer lakaz, nou bezwen kontinyen fer lakaz pour pep Seselwa. Nou bezwen kontinyen fer lakaz pour pep Seselwa. Nou bezwen retourn lo fer lakaz pour pep Seselwa. Ler zot in dir, toulede in dir, nou'n met politik dan lakaz. Mwan konman Prezidan, mon'n tir politik dan lakaz. Be Msye Renaud, mon'n tir politik ler mon'n kree sa point system. En size devan Lasanble ki nou'n koz plis lo la, se size lakaz ek later. Egzakteman, akoz zot anvi fer politik ladan. Non, me se parski dimoun i soufer. Egzakteman, zot anvi fer politik ladan. Annou tonm dakor alor, annou tonm dakor. Se akoz zot anvi fer politik. Nou a fer en gouvernman linite nasyonal kot Prezidan i ava diriz sa. Msye Renaud, tro bokou politik e Msye Faure i konn byen parski ozordi, dan sa kanpanny, i pe fer politik lakaz ek later. Mersi bokou pour sa 5 minit. Mersi bokou. Nou pou aprezan pran en poz e nou retournen dan ankor en pti moman. All right. You're on the dice, let's rock and roll. Yes, sir. Nou de retour dan studio SBC pour nou dezyenm deba prezidansyel avek nou trwa kandida. Nou aprezan bouz lo katriyenm tenm, e sa i servis piblik, e kestyon i demande par Ziz Renaud. Mersi, Patty. Kestyon i konm swivan. I annan bokou konsern lo defayans dan servis piblik. Si ou ranport eleksyon, ki ou gouvernman pou fer pour adres sa sitiasyon? Nou a konmanse, Msye St Ange. Mersi bokou. Servis piblik i sa backbone nenport ki gouvernman. Premye keksoz ki mal avek servis piblik ozordi, e sak fwa ou war dan bann konsern kot staff in koze, premyerman se zot sa pey. Dezyenmman, lekel ki donn zot en progresyon? Nou bezwen Civil Service Commission pour donn fairness across the board, pour les dimoun ki merit travay, travay, e tir politik ladan. Mon a tourn ankor, si sete nou, One Seychelles, nou pou annan en gouvernman teknokrat, nou pou napa okenn politisyen ki pou vin pez en dimoun, anpes li monte, akoz nou bezwen aksepte. Ek nou pa ek nou, i en fleo. Covid i en pandemik, me nou annan ek nou pa ek nou ki en fleo, e zanmen nou'n kapab tir sa ladan. Saler, donn zot respe, donn zot sa ki zot bezwen pour zot kapab travay. Ozordi, ler ou vizit bann staff dan gouvernman an zeneral, ou tann toultan zot pe plennyen. Kanmenm zot en kote swa lot, zot ankor pe plennyen akoz zot dir ou zot pa pe ganny en saler de baz ki akseptab. E nou bezwen tire sa zafer donn zot en allowance. Donn zot zot saler, lo la zot kapab pran zot loan ki zot bezwen, e se sa ki zot gannyen alafen zot servis, konman sa sonm ki ganny kalkile pour zot ganny zot bann benefis. Sesel i bezwen rekonnet tou son civil servants. Tou dimoun ki travay pour Leta i bezwen annan sa rekognisyon pour zot kapab vreman dir, gouvernman anploy mwan, gouvernman i rekonnet mwan e i aksepte ki mon servis i esansyel pour pei. Mersi, Msye St Ange. Msye Ramkalawan. Ziz Renaud, civil service, se sa ki run sa pei. I en pe parey bann travayer dan en lakonpannyen. Alors pour nou, nou trouv civil service i bezwen run sa pei egzakteman parey en biznes. Savedir fodre sak travayer i vreman alert, aktiv. Alors, premyerman, nou pou tir politik ladan. E sa se Angle ki ti montre nou. Tir politik ladan, ki zot en servis anver dimoun. Dezyenmman, fodre ki tou dimoun i realize ki civil service i en karyer pour lavi. E alors, depandan lo ou kalifikasyon, ou pou kapab monte. E alors, promosyon dan civil service pou baze lo meritokrasi. E anmezir ki nou pe baze lo meritokrasi, fodre ki nou bezwen osi annan en civil service school, en lenstitisyon kot tou dimoun ki anvi rantre dan civil service, zot ava kapab ale, pour ki tou dimoun i lo menm paz. E sa i ava fer ki menm si ou konman en clerk oubyen en lot zofisye, ou sorti dan en minister, ou al dan en lot, ou konnen egzakteman kwa ki ganny ekspekte avek ou. E nou'n trouv sa nou lo FPAC, kot bann dimoun dan accounting i dir ek ou, Minister Finans i dir nou fer li en fason, Oditer Zeneral i dir nou fer li dan en lot fason. Me pli enportan a sa moman, se pour dir avek tou bann civil servants ki avek en sanzman gouvernman, personn pa pou perdi zot travay, akoz tou dimoun pou ganny respekte e zot asir zot lanplwa. Mersi, Msye Ramkalawan. Msye Faure, lo sa size? Avek en gouvernman linite nasyonal, nou a kapab konmans rebati en public service pour pei. Ozordi i fer egzakteman 4 an ki mon State House. E pandan sa 4 an ki nou'n vwar? Nou'n vwar en prezidan ki pe rod fason pour li kapab ganny bann dimoun pour kapab met alatet bann minister, me Lasanble Nasyonal dirize par LDS in anpes mwan fer li. Mon'n al de fwa, in anpes mwan fer li. Nou'n ganny kree retar. E dezyenmman, nou bezwen osi revwar sa relasyon Lasanble avek Legzekitif. Pour bokou letan, pandan sa dernyen 4 an, Lasanble, mannyer in travay avek bann teknisyen dan gouvernman, nou'n pran en kantite zot letan. E ler nou'n pran en kantite zot letan, nou'n anmenn retar. E ler nou annan retar, nou'n afekte servis. E mon krwar sa i bann keksoz ki a permet nou, avek en gouvernman linite nasyonal, enn fwa pour tou, tir politik dan servis piblik. Nou koz lo lapey pour bann public servants. Ankor, Lasanble Nasyonal, dirize par LDS, pa ti aprouv sa 5% ki ti pou permet mwan, bann travayer ganny zot lapey pour kapab fer zot travay. Mersi. Msye Faure, mersi. Nou ouver deba maintenant, 5 minit pour zot deba lo sa bann repons. I annan premyerman en fraz ki Msye Faure in servi, ki enteresan. In dir, avek en gouvernman linite nasyonal, i pou konmans rebatir. Savedir, i pe aksepte ki pou dir son gouvernman in detri civil service. Sa i premye. Dezyenmman, letan i pe dir Lasanble, ensidswit. Ti annan en sel rezon akoz Lasanble ti regard sa salary grid e pa ti aksepte. Se parski dan sa moman difisil, dan moman kot nou pe pas dan COVID, sa civil servant ki ganny mwens lapey, li i ti pou ganny li 150 roupi pou anmenn kot li, tandis ki Prezidan, li i ti pe anmenn kot li, lo son lapey par lao, plis ki 4000 roupi. Nou, nou ti dir, dan sa moman difisil, ser sang, annou nou tou dakor pou anmenn dan lakour menm kantite. E i ti al ankour, i ti al ankour devan Lakour Konstitisyonnel, e Lakour Konstitisyonnel ti dir avek li, i napa rezon. Tou son case ti fail. Savedir, pa Lasanble ki ti problenm, sete Legzekitif. Mon a pran en pti mo. Msye Ramkalawan in servi en zoli mo taler, meritokrasi. Sakenn i war sa meritokrasi dan diferan fason. Mwan, mon war li pour apwent sa dimoun ki meyer pour son plas. Donn li lo son merit ki li i annan. E sa, si nou fer sa, tou dimoun ki'n al etidye ozordi i a travay. Si mon pran ankor, mon servi sa legzanp bokou dan Attorney General's Office, bann pti Seselwa ki'n antre, ki'n sorti lekol, i a travay, zot a pran en plas kle. Olye war dimoun ki sorti dan Lenn ki vin travay dan sa departman. Me annou pran, i annan en keksoz ki en pe fatig mwan ler nou get civil servant. E la, mon bezwen fer lapel avek bann prosen manm dan Lasanble Nasyonal. Nou pa kapab trenn civil servants dan Lasanble Nasyonal, apre griy zot. Griy sa politisyen ki ansarz. Griy sa enn ki donn lord. Sitan dimoun kot mon'n pas tou lakaz. I dir mwan li, konman i fini, li pa fer bokou prezan. Kot pa pou al ganny griye ankor. Nou bezwen respekte civil servants. Se zot sa backbone ki fer mars pei. Sa enn ki donn zot lord, sa politisyen, sa enn ki ansarz, ki menm sa teknokrat ki vin en minis, li bezwen al laba al reponn son bann kestyon. Me les sa boug ki'n fer sa travay. Annan respe pour li. Les li marse. Msye Renaud, mon ladministrasyon ti met avek Lasanble Nasyonal nesesite pour nou revwar sa ki nou apel sa kad saler, ti avan COVID. Ti avan COVID sa. Non. Avan COVID. E mon krwar tou dimoun i konnen ti avan COVID. Nou ti devret pe kapab pran sa desizyon depi lannen pase. OK? Nou ti'n kapab fer sa. E son problenm, lefe ki nou pa'n kapab pran sa desizyon, oubliy lapey Prezidan. Oubliy lapey Prezidan. Nou pe koz lo en grid. Lefe ki nou pa'n kapab pran sa desizyon, mon'n bezwen servi mon pouvwar egzekitif e fer sir ki tou bann dimoun i ganny en allowance. Si nou ti kapab fer sa 5% increase lo zot saler, tou sa bann dimoun ti pou benefisye. Konnen menm sa grid ki zot pe koz lo la. Mon krwar, vwala laverite e letan ti vin devan nou dan Lasanble, zot ti dir avek nou sa grid i syantifik, step one, lot, lot, lot. Letan Onorab Afif ti asize ti pran sa grid, ti napa nanryen syantifik about li. E size bann minis i vin dan Lasanble e nou demann zot en kantite kestyon. Be i senp, parski letan minis i vin dan Lasanble, i pa reponn kestyon, nou bezwen demann li tou kestyon posib pour li kapab ganny larepons. Dan en gouvernman LDS, minis pou ganny en lord. Letan ou al devan Lasanble, letan ou ganny demann kestyon, ou dir laverite. E la mon anvi dir avek Msye St Ange, konnen akoz i annan serten problenm avek bann civil servants ki parey ou dir zot ganny grilled devan FPAC, mon'n war sa. Ou demann li en kestyon, i konnen larepons li, i sanz zistwar avek ou. Akoz? Akoz i ape protez en lot ki pli enportan. Swa i ganny lord, i ganny lord avek en minis pour fer en keksoz. E la, par egzanp, dan sa lenvestigasyon FPAC an relasyon avek bann Irlande, akoz ki nou pa'n kapab fini sa travay? Akoz toultan i annan en nouvo zistwar, ou dekouver en nouvo keksoz. Me selman mon krwar letan ou poz kestyon, zot pa reponn kestyon. Nou pa kapab annan en Lasanble ki grill bann profesyonnel. Tro bokou fwa, Lasanble in abiz son pouvwar kot in grill bann profesyonnel. E sa fodre arete enn fwa pour tou. Me fodre ki gouvernman, e se la kot gouvernman teknokrat a tir tou sa la. Krwar mwan. Bon. Dirize par en prezidan linite nasyonal. One Seychelles. Kot One Seychelles osi, i pe zwe en rol. Fodre ki Sesel i vin pour tou son zanfan. Anba en gouvernman linite nasyonal. Bon, mersi bokou. Nou ava sanz size mentnan, akoz i byen enteresan sa size. E nou ava pran en lot size, en lot tenm. E sa osi enteresan, sa tenm ki pe koz lo la, se tenm lasante. E kestyon i sorti kot en manm dan lodyans. Bonswar, mon apel Bagita Rose. Servis lasante i en konsern pour lamazorite dimoun. Zeneralman, lasante primer i rezonnab. Me i annan en gran konsern lo servis spesyalize pour detekte, tret maladi pli vit. Gouvernman i depans bokou pour anvoy dimoun aletranze. Ki ou plan pour adres sa bann konsern? Mersi. Bon, mersi, Msye Ramkalawan, premye. Mersi, Miss Rose. Mon kontan ki mannyer ou'n servi sa mo fristrasyon. Ofet, ozordi, i annan en fristrasyon dan nou pep. E an plis ki sa, i annan en mank konfyans vizavi nou servis lasante. E se pour sa rezon ki bokou dimoun i al aletranze. E pourtan, mon salye tou nou bann profesyonnel, ki bann profesyonnel Seselwa spesyalman, ki pe fer en travay vreman ekstraordiner. Mon krwar ki nou bezwen rekomans ankor lo nou primary health care. Nou bezwen ranforsi sa ki arive dan nou bann klinik dan distrik. E sa ki arive dan klinik dan distrik, apre sa, i bezwen annan en rapor direk avek dimoun ki bezwen sa swen. Ou pa kapab ki dokter dan distrik i idantifye en problenm, e apre sa, sa dimoun i pran li 3 mwan, oubyen plis pour li ganny en konsiltasyon avek en spesyalis. Sa i bezwen vin pli kourt, e sa i ava permet ki dimoun i ava kapab ganny trete byen menm. Me nou dan LDS, nou anvi met lanfaz osi lo sa de maladi ki pe afekte, ki touy plis dimoun, se kanser avek maladi kardyovaskiler. Nou anvi trouv de sant spesyalize, profesyonnel, pour ki oncology avek cardiology, dimoun i ava kapab ganny en servis pli vit posib. Me dimoun ki nou pa kapab trete isi, definitivman pou kapab ganny tretman overseas. Mersi, Msye Ramkalawan. Msye Faure? Non, nou sistenm lasante, se osi en lot bon zistwar pour pei. E si ozordi sa kestyon ki Birgitta in demann nou lo servis spesyalize, se akoz i osi rekonnet ki lo lasante primer, Pti Sesel in fer bokou. Mon rekonnet ki nou ankor annan en kantite travay pour nou fer dan sa domenn. E i annan en kantite travay ki'n ganny fer. Ozordi, nou annan apepre 12 Seselwa ki pe fer zot letid avanse, spesyalize, e ki dan sa prosen 5 an, nou pou annan Seselwa ki pe travay dan lopital Victoria. Mon osi rekonnet, an sa ki konsern bann servis spesyalize, Sesel osi in fer en kantite. Par egzanp, ozordi, ler nou pe dir bann loperasyon lezo, spine, sa pe ganny fer Sesel. 3 an pase, nou ti bezwen anvoy dimoun deor. ENT pe ganny fer Sesel. 2 an pase, nou ti bezwen fer li anvoy deor. Me i annan kat domenn priyoriter ozordi, kot nou napa kapasite lokalman. Dezyenmman, i en problenm limitasyon, i en problenm kou, e lekel sa kat? Premyerman, nou annan sa ki nou apel malformasyon dan bann pti baba. E sa nou bezwen anvoy deor. Dezyenmman, sa ki nou apel radiotherapy. Sesel pa pou kapab fer sa. Nou bezwen anvoy deor. Trwazyenmman, i annan en problenm leker, loperasyon leker. Nou bezwen anvoy deor. E dernyerman, se loperasyon lizye, detachment of retina. Me an gro, en gran travay pe ganny fer. Mersi, Msye Faure. I annan overtime, pa ti la pour mwan, en. Non, non, ale, ankor, i annan 1 minit edmi. Pour mwan, i enportan ozordi, sa pwen ki Miss Rose in leve. Nou bezwen rode ki mannyer nou donn sa swen. Akoz lekel ki ganny apele laba, i pa par lenvitasyon sa. Tou Seselwa i kapab tonm malad e i bezwen swen medikal. Alor, i bezwen alaoter neseser pour resevwar tou son dimoun. Mon kapab dir ou ozordi, Msye Faure, menm ki ou dir nou bann ki anvoy deor, la nou annan MRI. I annan enn pa marse 6 mwan. Bomaten dan fer letour dan distrik, enn bann dimoun in dir mwan, 6 mwan, e prezan sa dezyenm masin, nou pran en limited number of people ki kapab al fer sa legzanmen. I pa akseptab. Pourtan, nou ti annan en Seselwa ki ti okip bann masin lopital, nou'n les li ale, i travay Lonn, i fer menm zafer dan Lonn. E nou annan en Seselwa ki'n retourn dan son pei, e sa mon'n zwenn avek zot, son fanmir, li pa pe travay, selman nou'n pran en etranze, mon krwar i en Sri Lankan, ki fer sa travay lopital. Nou bezwen rekonnet nou Seselwa pour fer sir ki keksoz i bouze. Me ki mannyer nou pou aksepte ki nou bezwen donn tou Seselwa menm sans? Ozordi nou swazir lekel ki al deor, lekel ki ganny tou ranbourse, lekel ki ganny en bout ranbourse, lekel ki pa ganny nanryen. I annan fanmir ki ankor pe asiz, wi, Msye Faure, ou kapab dir mwan non. Mwan mon'n zwenn, zot in ale akoz nou pa'n les zot ale, zot in dekouver keksoz ki pli pir, e de la ler in tournen, zot war pour zot pa pe ganny ranbourse. Nou bezwen rekonnet Seselwa ki fer sa lefor. Konklizyon, Msye St Ange, akoz nou pa dan sa 5 minit pour nou debat lo sa size. Me zisteman, Ziz Renaud, mon pran kot Msye St Ange in arete, e i vre. Ou konnen, letan spesyalis isi, ou tarde pour ganny randevou. Lasante i enn sel, li dimoun i al deor, i al fer lezot demars. E aprezan, i vre ki letan i al laba deor, zot fer en loperasyon ki ti a kapab fer isi Sesel. Me selman, Sesel pa'n fer sa loperasyon. Alor, sa dimoun prezan i vini, i vin rod son ranboursman, e la i ganny problenm. Me nou bezwen note ki pour dir, enn bann lendistri ki pe ogmante, se medikal. Ozordi, nou annan en kantite farmasi, nou annan en kantite sant prive. Sa i montre ki pour dir, sistenm pe fail dimoun. Dezyenmman, letan nou regard nou School of Nursing, NIHSS, mon dezapwente avek lakantite nurses ki zot pe prodwi, parski lafason ki nou pe ale, i pa pou zanmen annan ase pour nou servis ki nou bezwen. Donk, nou dan LDS, nou anvi ankouraz nou bann zenn pour pran sa profesyon nob e pour ki nou ava kapab pe ganny bon tretman avek nou bann Seselwa, e byensir ankouraz Seselwa ki profesyonnel pour retournen, pour take up the job. Rekonnet nou bann ners, rekonnet nou bann dokter Seselwa. I annan en zenn dokter ki mon konnen in al travay dan sekter prive, kot i okip en lot keksoz, napa pour fer nanryen ek son spesyalite ki ti'n al aprann. En zenn Seselwa. E ou konn li, mon sire ou konn li, akoz i ti reste Bel Air. Me ler nou pa rekonnet, e fodre nou pey zot byen, dimoun ki'n aprann dokter. Nou bezwen pey li, nou pa kapab zis vini donn li konmsi ou pe donn li allowance. Se sa ki pa marse. Ler nou fer vin en group ners, mon'n al war, mon'n war konplent lopital. Sorti Lenn ki'n vin travay. Apre zot dir zot pa bennyen pasyan zot. Fodre bann Seselwa ki vin bennyen, akoz zot dan Lenn, sa pa zot koutim, zot pa bennyen pasyan. Nou bezwen rode ler nou al anploy dimoun. Premyerman, i konpatib ek Sesel, i konpatib ek nou kiltir, e i konpatib avek sa ki lezot dimoun pe fer. Nou pa kapab annan de kalite ners, enn ki bennyen, enn ki pa bennyen, e lot i fer tou lezot keksoz menm letan. Msye Renaud, Msye Renaud, nou polisi ozordi i vreman kler. Nou bann striktir i vreman kler. Nou annan en lotorite ki okip lopital, ki okip dokter, ki okip dokter ek bann ners. E sa se Healthcare Agency. Premyerman. Dezyenmman, nou'n pas en lalwa. Lalwa ti ganny diskite dan Lasanble Nasyonal e Prezidan Larepiblik in assent. Pour nou kapab depolitiz, pour nou kapab depolitiz lekel ki ou anvoy deor e lekel ki ou pa anvoy deor. Ozordi, se en group dokter, bann konsiltan ki swazir lekel ki pou al deor. E lot keksoz ki mwan mon'n deside, enn fwa ki pep Seselwa i vot pour mwan, mon pou reanvoy sa lalwa back Lasanble Nasyonal pour nou fer sir ki nou elarzi sa konpozisyon dimoun kot nou kapab met an deor bann dokter, lezot dimoun kot zot kapab al lo sa appeals. Akoz problenm ki mon'n war, se appeals ozordi ki pa pe permet sa Seselwa ki'n al deor ki pe rod en refund pour li kapab ganny son refund. E enn fwa nou kapab fer sa, nou kapab rezourd bann dimoun ozordi ki dan lakour, ki'n ekri let, ki pe espere, nou pou kapab, dan sa next 100 zour, rezourd sa backlog of appeal. Mersi. I annan serten issues la ki nou bezwen regarde, mon nonm nursing. Me, par egzanp, letan nou pe koz lo en lopital spesyalize. Konnen mwan, enn bann keksoz ki mon vreman regrete, se letan nou LDS ti anmenn mosyon dan Lasanble pour ki sa propriyete kot Dokter Ramadoss avek Madanm Sarah René ti pe konmans en lopital, ti arete, pour dir gouvernman rantre ladan e donn nou en keksoz vreman spesyalize, en lopital modern, e gouvernman in refize fer sa. So, sa mon war, e apre mon krwar ki pour le moman la, nou annan tro bokou nou bann Seselwa kalifye ki dan management. Mon krwar nou bezwen fer en fason pour ki dokter i pran swen avek dimoun e management lopital. Ou'n sot lanmwatye mon letan. Ale, Msye St-Ange. Non, i enportan ki pour nou dir si vreman nou krwar dan lasante. Mon konpran ki Msye Faure i dir. Selman i annan son kote imen. Nou konnen Seselwa in al laba, i annan en madanm mon konnen, travay dan gouvernman, in al fer tretman kanser. In tournen, in bezwen fer ler i ti laba. Kan nou refund li son larzan, omwen, i pa demann antye li. I dir, rann mwan en bout omwen. Nou sanz sa lalwa pour permet sa arive. Be annou fer son kote imen, Lasanble ti la, menm in dir sanze. Nou pa kapab fer, nou pa kapab sanze, fodre nou sanz sa lalwa pour fer li arive. Deba lo sa tenm la, akoz nou pou al lo sizyenm tenm, parti prezant sizyenm. LGBT, Msye Ramkalawan ti dir sa. Nou prosen tenm, anfet, i zafer etranzer. E kestyon i lir konm swivan. Seselwa i annan apreansyon lo bann aktivite ekonomik ek militer ki Lasin ek Lenn pe fer dan Losean Endyen. Ki pou polisi vizavi sa de gran pwisans e partikilyerman kot i konsern pozisyon Sesel dan demars sa bann gran lafors dan Losean Endyen? Msye Faure, konmans, si, ou menm. OK. Mersi, Msye Renaud. Lenn avek Lasin, zot annan lentere dan Losean Endyen. E konman Prezidan Larepiblik, e si lepep Seselwa i vot pour mwan, konman Prezidan, mwan, mon pe sers lentere Seselwa. E mon pozisyon i kler. Losean Endyen i bezwen reste en zonn de pe. Se nou parti ki ti lite pour lendepandans. Nou ti annan nou trwa zil ki ti ganny detase. E enn bann kondisyon se fer sir ki nou reganny nou trwa zil. E lo okenn teritwar, okenn teritwar, nou pou bezwen fer sir ki toultan Sesel, Sesel i kontrol son teritwar. Napa okenn kestyon pour negosye avek souvrennte nou pei. Relasyon avek Lenn, relasyon avek Lasin, i pou en relasyon mityel. Nou ganny don, nou ganny sipor, okenn don, okenn sipor, napa sa ki nou apel strings attached. Vwala pozisyon ki mwan, konman Prezidan, mon pou onore pour fer sir ki Losean Endyen i reste en zonn de pe. Mersi, mersi, Msye Faure. Mon ganny Msye St Ange. Friends of all and enemies of none. Se sa ki One Seychelles i dir. Nou pa kapab anmenn superpowers vin met zot la dan bor nou. Nou'n war ki'n arive ek Lil Moris. La pe pran en lot zil ankor, menm ki Bishop i la. Zot pe pran en lot zot zil, akoz Lenn pe pran. Si nou les zot, zot pou pran enn, zot pou pran de. Laba Assomption, finalman ti pou pran Cosmoledo e Castove osi. Gran mersi, mon kontan Msye Faure in dir, nou parti ti lite. Mwan mon le azout lo la, mwan mon ti lite avek Preserve Seychelles dan Victoria pour anpes Assomption ale. Sinon ti'n fini ale. Nou bezwen kontinyen prezerv sa ki nou annan, met Seselwa. Seselwa i kapab defann son pei. Les sa Seselwa defann son pei, annan bann Coast Guard bases ki Seselwa ki manage, me si sak fwa en pei i donn nou en keksoz, apre i dir nou, mwan mon bezwen al met la, mon bezwen al met enn mon bombers la, mon soumaren atase avek. Zanmen nou pou fini. Nou bezwen les Seselwa manage son teritwar, akoz li, son lonbril anter la, son pei pour li, li ki konn defann son pei. Alor annou aret zwe pran en kado avek en superpower. Ler in antre laba, Compol pa pou kapab al tir li, li. Akoz ler i pou antre, i pou reste. Get Diego Garcia. Ler in antre, zot reste, in al ankour, i kontinyen al ankour, zanmen ou fini tir li, e nou pe fer en disservice nou future generations si nou les en superpower antre, parey sa kontra ki ti'n ganny fer pour Assomption. Atann, Msye Ramkalawan, lo sa size. Ziz Renaud, pour mwan e pour LDS, nou souvrennte i sakre. Sa i vedir ki a okenn moman pa pou zanmen annan en foreign power ki annan en baz militer dan nou teritwar. Sa i kler. E se pour sa rezon ki letan nou ti war bann detay sa lagreman vizavi Assomption, nou konman LDS, nou ti dir pa bezwen anmenn sa lagreman devan Lasanble. Nou ki ti fer sa. E nou ki ti met en full stop avek sa. So, Assomption pa ti pe al okenn par. Preserve Seychelles, wi, zot in debout, e mon admir zot pour zot stance, parski zot stance se egzakteman sa ki pour nou. En pei, Sesel i antoure avek bann pei zanmi. Zot pou ed nou, nou pou ganny bann kado. Me nou, nou dir, ed nou, vini, letan i annan piratri, ed nou, letan i annan lager kont drog, ed nou, me selman nou souvrennte i reste sakre. Alors, ni Lasin, ni Lenn, ni okenn lezot pwisans pa pou kapab zanmen etabli en baz militer dan nou pei. Se sa pozisyon kler e net LDS. E anba mon ladministrasyon, se sa ki nou pou pratike. Bon, mersi. Mersi pour zot larepons. Mentnan, nou annan 5 minit pour zot debat antre zot lo sa size. Mersi, Ziz. Mon panse i enportan ki nou, Msye Ramkalawan in koz lo Preserve Seychelles, pa ti anmennen. Si Preserve Seychelles pa ti'n ouver lizye Sesel, ti'n pase Assomption. Ti'n fini pase akoz nou ti'n take it for granted, plan ti'n fini fer, kote pour met isi, kote pour met laba, kote pour met zot gro bato. Nou bezwen anpes li ariv sa nivo dan lefitir. Annou rekonnet Sesel, pour dir Sesel i pour Seselwa, e ki Sesel nou bezwen prezerv li pour nou dimoun. Sa solda, sa maren Seselwa, i kapab fer otan byen ki Lenn. I napa bann gro gro militer ki vini avek tank, avek bomber. Son airport li menm zot ti pe fer. Ti pou apoz pli gro avyon ki Mahe ti pe apoze. So, i annan keksoz ki mal. E ler nou, mon ganny dir, wi, mon war plan. So, ler ti prezant nou kot ICCS, ti tre kler. Ler Vis Prezidan Meriton ti vin prezant sa avek Msye Barry Faure, son plan ti tre kler, ti pe donn Assomption avek Lenn. E Seselwa i bezwen reste konsyan. Si Seselwa pa vot byen sa voyaz, pou annan zil ki pou disparet. E One Seychelles i dir, nou, nou mentenir ki tou nou zil i reste pour nou, avek nou, e zanmen pou kapab separ enn ankor. Mon kapab dir klerman, anba en ladministrasyon LDS, sel fason pour zil disparet, se si avek bann kap ki pe fonn, ki lanmer i monte, e sa definitivman, preski tou nou bann zil elwannyen pou disparet. Sel fason pour nou zil disparet. Anba nou ladministrasyon, nou, nou pou fer sir ki okenn zil pa disparet. Me pour nou, kestyon ki nou bezwen demande, se ki bann menas ki Sesel i annan ozordi? E nou bann menas i ase senp. Piratri, OK, i anba kontrol, i annan problenm drog, e i annan problenm illegal fishing. E alor, si nou bezwen led avek sa bann lezot pei, pa zis Lasin avek Lenn ki pe vwayaze dan Losean Endyen. Franse tou i la. Ameriken tou i la. I annan tou sa bann pei ki la. Alor, nou, vizavi sa bann menas, si nou bezwen en led, nou ava apros sa bann pei pour nou ganny sa sipor. E parey nou menm nou dan Lasanble, nou ti pas lalwa pour ki, par egzanp, bann pirat pou ganny zize isi. La nou ava annan sa korperasyon. Se sa ki nou pe koz lo la. Wi. Mon krwar sa konfizyon in arive akoz ler Msye Ramkalawan ti al vizit son bann ayer gran paran Lenn, ou ti fer en interview avek medya, ou ti dir ki fodre nou akseler sa lagreman. E anmenmtan, ler ou ti retournen, ou ti eksplike. Me anmenmtan, mwan konman Prezidan Larepiblik, mon'n erit en sitiasyon. E ler mon'n erit en sitiasyon, mon ti koz avek Onorab Ramkalawan ki nou bezwen rezoud sa sitiasyon, regard li e rezoud sa sitiasyon ansanm. E tanto mon kontan, akoz nou napa en lagreman. E pa pou annan en lagreman. Akoz anba mon direksyon konman Prezidan Larepiblik, enn fwa ki lepep i elekte mwan, en gouvernman linite nasyonal pou fer sir ki napa okenn baz etranze lo okenn parti son teritwar. Sa ki pou annan lo Assomption, pou annan en Coast Guard facility, parey Msye Ramkalawan in dir, akoz dan sa parti nou teritwar, i annan en kantite move keksoz ki pe arive, e nou bezwen annan Seselwa ki run sa Coast Guard. Si nou kapab, la ozordi, nou devan pep Seselwa antye pe gete. Wi. Dir nou konbyen advisor etranze militer ki dan nou pei, kot zot sorti, ki zot fer, e ki zot nasyonalite. I enportan, tantan ou war enn dan liniform militer, rode kot i sorti sa enn. Seselwa i bezwen konnen. Tou etranze ki pe travay dan nou pei, konman militer etranze ki tonm anba en lanbasad swa en lot pei. I enportan, akoz Seselwa pa kapab panse pour dir i annan ki Seselwa ki dan militer, ek en group ki pa tonm anba nou, me zot la konman bann advisors, se pa bann special recruits, i enportan ki nou dir Seselwa. Msye Faure, les Msye Faure dir sa. Non, 10 segonn pour Msye Faure pour dir sa. Non, mon krwar napa nanryen pour kasyet. OK, si ozordi Sesel i benefisye avek en korperasyon sorti Lenn, se akoz nou annan en Memorandum of Understanding ant gouvernman Lenn avek gouvernman Sesel ki benefisye son Coast Guard. E nou napa... Nou ava konklir la, nou ariv 5 minit. Mon krwar ki i enportan pour dir ki tou le trwa kandida i aksepte ki nou souvrennte pou reste sakre. Byen bon. Fer en pti kontra pour nou tou sinyen. Nou pa bezwen al fer politik en kalite mannyer lo la. Nou dakor lo la. Bon, nou a pran lot tenm mentnan. E mersi bokou. Bon, nou a pran setyenm tenm pour tanto. E sa osi enteresan. E se lalwa ek lord. E nou annan de kestyon lo sa tenm. Premye i lo sekirite maritim. E kestyon i lir konm swivan. Sekirite maritim i en laspe enportan pour nou. Anvi tou sa bann lapes ilegal, trafik drog e piratri. Ki ou pou fer pour ranforsi sekirite nou zone ekonomik eksklizif ek frontyer maritim? Nou ava konmans Msye St Ange. Mersi. Law and order i enn bann eleman tre, tre enportan pour Sesel kapab reste stab e bouz alavan. Nou en pei ki depan lo lendistri touris. Alor nou bezwen toultan annan law and order dan pei e ki nou secure. Sekirite i enportan pour en pei ki depan lo touris. Me maritime security ki ou koz lo la, nou bezwen asize, asire ki nou annan en Coast Guard ki efficient e ki byen ekipe. Me nou bezwen konmans ater osi. Si nou lapolis ozordi, bann gard, bann serzan, bann lezot dimoun ki en pe pli o ladan, i konplent zot menm ki zot pa ganny rekonnet, zot lapey pa byen, zot bann kondisyon travay pa byen, zot napa loto si ou kriy zot. I annan dimoun dan distrik ki dir ou si i call santral pour ganny en led, i pran 1 erdtan, 2 erdtan avan i arive. Dan sa letan, kabri in fini manz salad. Nou bezwen rod en fason ki nou empower nou lapolis, nou empower nou bann militer. Se sa ki nou One Seychelles, nou toultan dir. Nou pou gard lapolis konman en lafors elit ki marse, ki ganny byen respekte. Nou pou annan larme e nou pou annan navy ki reste dan zot plas e nou pou empower zot pour travay, zot pou ganny byen peye e ganny byen respekte. Nou bezwen gard osi en pti air force, akoz se zot ki al detekte bann landrwa kot nou annan sa problenm, ki swa drog, ki swa illegal fishing. Nou bezwen tenir tou nou bann brans lafors pour fer sir tou i byen, tou i marse, e tou i respekte an plis sa Seselwa ki anploy li. Mersi, Msye St Ange. Msye Ramkalawan. Msye Jono, enn bann keksoz ki nou tou nou rekonnet, se ki nou EEZ i enorm. E an plis ki sa, i prensipalman lanmer. E alor i fer ki i fasil pour bann bato rantre. E se sa nou pli gro problenm avek drog ozordi. Alor, nou dan LDS, sekirite maritim i enn bann size ki tre enportan. Nou ti welcome lalwa lo Coast Guards, lo ki mannyer pour nou ranforsi zot lafors, pour nou donn zot bann extra powers, par egzanp, pour zot kapab aret en bato, pran levidans e fer le neseser. Nou ti menm al pli lwen, e sa sete en pwen kontansyon. Parey Ostrali i fer, kot si en bato i ganny atrape pe lapes ilegalman, i ganny arete, i ganny brile. Sa bann powers nou'n donnen. So, i pou enportan pour nou annan en bon sistenm radar, en bon sistenm sirveyans pour ki nou Coast Guards i ava travay ansanm avek nou Air Force, e sa i ava fer ki menm lo bann zil, ozordi i annan teknolozi modern, tel ki bann drones, ki kapab al en kantite distans. Alor, nou bezwen vin vreman modern dan nou lapros, train nou bann dimoun, e nou Coast Guard selman i reste o sant sa demars, e an plis ki sa osi, bann lotorite maritim, nou bezwen met bann dimoun ki vreman konnen ki zot pe fer. Mersi, Msye Ramkalawan. Msye Faure, ou asize. Non, Sesel kapab kontinyen selebre an sa ki konsern son bann polisi e stratezi dan domenn sekirite maritim. Nou'n vwar sa ler nou ti ganny atake par bann pirat, komansman lannen 2009, kot ki mannyer Sesel in mobiliz kominote enternasyonal. E baze lo sa leksperyans, ozordi nou annan en regional centre ki kordonn bann lenformasyon lo pwennvi lentelizans. Nou ganny siporte par Linyon Eropeen. Sesel pa tousel. Me sa ki nou bezwen kontinyen fer, se fer sir ki avek en reorganizasyon dan Coast Guard e osi avek Air Wing, nou kapab ogmant sipervizyon, sirveyans lo sa zone exclusive ki vreman vast. E anmenmtan kontinyen avek sa ki nou apel devlopman resours imen, devlopman dan zot training pour kapab konpran ki pe arive dan sa teritwar. E mon krwar i tre enportan pour ki lepep Seselwa i apresye ki annan en gran zefor ki'n ganny mete pour ki nou kapab annan sa ki nou apel en stratezi ki ferm, en polisi ki robust an sa ki konsern sekirite maritim. E pti pei parey Sesel, ozordi, ou annan lezot pei ki pe apros nou pour kapab koz lo la. Mersi. Bon, mersi byen. Mentnan, nou ava ouver lasal pour deba, 5 minit mentnan. Msye Jono, ankor enn fwa, ou konnen mwan dan mon lapros, bann size ki nou tou nou tonm dakor lo la, mon krwar i bon pour nou pep. Parski fodre pa ki pep i ganny lenpresyon ki akoz nou trwa, nou kandida, nou bezwen lager kanmarad. E mon krwar ki pou dir sa osi tou i enn bann size ki nou tou nou tonm dakor lo la. Ki pou dir sa de fleo ki pe afekte nou pei, drog avek lapes ilegal, i bezwen ganny taken care of, e apre sa, nou bezwen osi ranforsi nou Coast Guards pour nou kapab donn zot tou sa. Mon krwar ki, an gro, mon war ki sa i en lot pwen kot nou tou nou rekonnet. E Sesel ozordi, nou pa pe koz li konman en pti pei. Letan ou regard nou teritwar, nou pli gran ki Madagaskar, par egzanp, nou pli gran ki Lafrans, nou pli gran ki Langleter. Alors, i enportan lo sa kote sekirite maritim pour nou tonm dakor, pour ki nou tou nou met nou zefor ansanm e nou kapab ankouraz nou bann zonm ek fanm ki dan liniform. Mon ti a kontan repran pwen ki Msye Ramkalawan i fer. Lo ki nou pei, nou dakor ki nou bezwen strengthen nou Coast Guards, nou bann militer. Tre byen. Mon totalman dakor. E sa i en keksoz nou bezwen fer, e nou tou. E mon kontan nou tou nou tonm dakor. Me dir zot, nou tou nou bezwen dir zot, nou siport zot. Me mwan mon al en pti pe pli lwen. Konbyen zizman nou'n gannyen lo sa bann bato ki ganny arete? I annan en dekalaz ant lazistis e sa travay ki Coast Guard i fer. I annan swa nou pa pe regard lalwa ki nou arete, bann ziz apre i bezwen large. Me an plis ki sa, ler ou'n atrap enn, anmenn li, anmar li ek en bato Coast Guard. Nou pa kapab met li ek lorloz mont later, so nou bezwen met li dan delo sale. Me met li en landrwa ki pa kapab sorti aswar ale par li menm. Ki sa i montre nou en defayans dan fason ki nou travay. E se la, mon dakor sa pwen ki li in fer. Nou bezwen ranforsi nou Coast Guard, me ranforsi sa bout lafors defans pei. Ler en keksoz in ganny trape ou dan son custody, e la i met li dan en baraz, omwen i pa kapab sorti aswar, swa anmar li ek en lasenn. Mon bezwen riy en pti bout sa, mon ava donn ou laparol apre. Mon kontan sa ki Msye St Ange in fer, akoz dan lakour kot mon ete, mon war por. E lo de repriz, mon war sa bato Sri Lankan pe ale. Me ti a kriye osi, ou pa kriye? Wi, mon kriy lasasen. Apre zot ti atrap li. Wi. Non, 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 tanto i fer mwan plezir ler mon tann Msye St Ange avek Msye Ramkalawan pe dir ki nou napa diverzans lo sa size telman enportan pour pei ki apel sekirite maritim. E ki nou dakor lo la. Me i annan keksoz ki mon pa kapab dakor lo la. Akoz sekirite maritim i deal avek tou sort vis ki pe arive dan losean. OK? Trafik drog. OK? Servi larzan rezilta trafik drog pour kapab finans lezot keksoz, pa Sesel, me ayer. Sa ki mon pa dakor, se ki nou pa kapab e nou bezwen kapab pare pour tir sa statement, kot nou kapab asize e diskit avek trafik drog. Nou pa kapab asize lo latab e koz ek trafiker drog. Nou pa kapab do isi Sesel e ek nou bann partner, akoz sa size la in fer nou bann partner enternasyonal nerve. Nou pa kapab dir ki trafiker drog in vin en viktim. Non, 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 non. La ou pe melanz. Non, nou pa kapab fer sa. Ou pe melanz patat ek mayok. Non, non, i pa kapab. Finalman ganny en bol adob. Non, i pa kapab sa. Me selman pa dan sa ka. Non, fodre nou tire dan sa equation. Bezwen nou dan en lager. Wi, me ou pa kapab asiz, ou pa kapab met zot lo latab e glorifye zot. Msye Faure, ler nou pe deal avek zot dan en fason serye. Msye Faure, napa glorifikasyon. I vre ki pour dir zanmen ou pou en negosyater. Parski nou, nou dan bann sitiasyon Ou konnen konbyen mon'n negosye pour tir Sesel dan son det? Ekout en pti kou, be bann group gerila, letan zot pe lager, be pa zot pe touy kanmarad, apre pa ou met zot ansanm, Be nou pa, dan Sesel, nou pa kapab aksepte en lider asize e negosye ek bann kriminel. Be letan ou larg kriminel, ki ou pe fer? Ler mon larg kriminel, se atraver pardon, zot in fer, zot in pas zot santans. Ou pa kapab asize e diskit avek zot, Msye Ramkalawan. Ki pou fer sa? Non, ki mon pe dir ou. Parski ofet, ou pa kapab dan en konteks stratezi militer. Mwan, mon pe esey rod en solisyon pour en problenm ki Msye Faure avek son gouvernman pa'n kapab rezoud. Be pe kree problenm pour nou. Ozordi, partou kote ou tann zis Escobar, Non, be i pe kree problenm pour nou. Mwan, mon pa konn sa bann zans. Non, non. Lefe ki'n time's up, e ou pa konn nanryen ladan. Plito nou ava aret li la, nou ava pran en lot size. Msye Faure i dir avek nou, i konn zot tou li. Non, non, li dir nou i konn zot tou, donn nou lalis. Li dir konn zot tou, in fer meeting avek, ek silvouple donn sa lalis komisyoner. Non, non, donn lalis komisyoner lapolis, i a deal ek sa size. Annou ava aret la pour le moman, akoz konmsi ou a krwar i konmans vin en pe. Yeah, en pe so. Ale, parti. E nou pou aprezan pran en poz e nou retournen dan ankor en pti moman. Apre, In Providence, visit the showroom of Noble Khan for quality products. Refresh your home bathroom or kitchen with the latest European trends. Noble Khan, for all your home needs. With Ingco tools, make the world in your hands. With efficiency, performance and maintainability. Find Noble Khan on cbusiness.com. Wilmax England presents the complete tableware collection, cutlery, glasses, fine porcelain, bambooeware and gift boxes. Attributes of a comfortable home, Wilmax offers elegance, style and durability. Perfect choice for your tableware, perfect gift for any occasion. Wilmax, distributed by HSL. Victoria Health Clinic Anse Etoile offers the best medical and surgical treatments with diagnostic procedures from expert physicians. General health, cardiology, women's health, childcare, X-rays, and more. Recover with your own primary care specialist. Call 4241880 for your appointment or visit us at victoriahealthclinic.com. E nou de retour dan nou studio SBC Hermitage pour nou deba prezidansyel avek nou trwa kandida. Avan ki nou bouz lo dernyen tenm pour tanto, SBC oule remersye ou dan lakour ki'n anvoy ou kestyon pour sa deba. E parey nou ti'n promet, tou bann kestyon, i annan plis ki 700, pou ganny remet avek sak kandida. E nou pou fer sa avan ki nou bouz lo nou dernyen tenm, parey mon'n dir, e mon annan plezir envit Manmzel Mariannette Ernesta, ki Chairman Komite ki'n travay lo bann tenm e kestyon, pou fer nou loner e remet kestyon avek bann kandida. Mersi. Mersi. Mersi, madam. Mersi bokou. Mersi bokou, Manmzel Ernesta. E nou reste lo sa tenm, lord e lalwa, e nou pou pran nou dezyenm kestyon ki li i lo sekirite entern, e se en manm lodyans ki pou demann sa enn kestyon. Bonswar, mon apel Cyril Payet. Bokou dimoun i krwar ki servis lapolis pa lo sa standar ki popilasyon i ekspekte. Pa zot tou ki montre profesyonnalizm dan zot travay. Popilasyon pe ekspekte bokou plis avek zot. Si ou ganny elekte, ki ou plan pour relev nivo lapolis pour donn zot en pli bon servis, kot zot osi respekte dinyite sitwayen? Mersi. Mersi, Msye Payet. Mon krwar nou pou konmans avek Msye Ramkalawan. Mersi bokou, Ziz Renaud, e mersi Cyril pour sa kestyon. I vre ki parey dan bokou lezot servis dan nou pei, i annan en fristrasyon. E manm piblik, i pa konnen vreman kote i pou ale. Ozordi, en dimoun i ariv en krim kot li, en voler i rantre, souvandfwa larepons se, akfer mon pou telefonn lapolis? Mon konnen ki pou dir pa pou ariv gran keksoz. Me selman nou bezwen an menm tan osi rekonnet ki pou dir nou annan bann polisye ki vreman pe fer en travay ekstraordiner. So, sa ki nou bezwen, se pour nou premyerman transform sa ki nou ti apel police force pour fer li vin en servis lapolis. Ki sa polisye i konnen ki pou dir i la pour li rann en servis sa kominote. I la pour li fer sir ki lord ek lape i renye a tou moman. Donk, profesyonalizm i en premye eleman, e profesyonalizm i al avek training. Ou bezwen donn li bon training. E once ki i'n ganny sa bon training, e i konnen ki pou dir promosyon, en pe parey dan civil service, i baze lo meritokrasi, sa dimoun i ava santi ki pou dir i annan en valer atase avek li. E se sa valer ki pou fer li, letan i ariv en sitiasyon, oubyen letan i war en sitiasyon pe al arive, i ava kapab pran linisyativ. So, nou pou anvi en servis lapolis ki koz ek dimoun, ki friendly, me anmenmtan ki vit dan zot response letan problenm i arive. Mersi, Msye Ramkalawan. Msye Faure? Mersi, Msye Renaud. Mon pa ti ezite pour mwan, avek sipor Lasanble Nasyonal, apwent Msye Christian Labonte konman Komisyoner Lapolis. En zonm ki'n al dan tou le trwa. I travay dan departman legal, savedir dan biro Attorney Zeneral. I ti osi en mazistra, apre i ti en polisye. Donk, i konn tou le trwa. E avek son tim, zot in konmans fer en travay. E premye latas ki zot ti fer, se fer en odit dan nou lafors lapolis. Rekomandasyon ti vin kot son minis, apre kot mwan, e nou'n donn tou sipor neseser. Nou'n fer en revizyon saler. Nou'n ogmant bidze pour lapolis. Nou'n reetabli zot lakademi lapolis. Donk sa trwa keksoz enportan ki zot in fer. Mon'n al pli lwen, mon'n rod sipor enternasyonal pour ki zot kapab ganny en nouvo kordgard, en nouvo stasyon forenzik. E enn fwa ki lepep i elekte mwan, mon pou fer sir ki lapolis i tonm anba biro Prezidan, parey zafer legal i ete ozordi. Mersi. Mersi, Msye Faure. Msye St Ange. Mersi, Msye Faure. Standar ki popilasyon i ekspekte e respekte dinyite nou sitwayen. Wi, se de pwen kle pour en lafors lapolis. Kote ki nou al mal, ki nou pa ganny sa? Pourtan, mwan, mon salye bann zofisye lapolis avek tou son kad ki ladan. Mon salye travay ki zot fer, me i annan defi. E pli gran defi menm ki Msye Faure i dir nou, in reget zot lapey, lapolis pa ase ganny peye. Zot lo bit, zot aswar. Ler nou, nou dormi, zot pe vey nou, fer sir nou, nou kapab dormi trankil dan lakour. Nou bezwen rekonnet zot travay, nou bezwen pey zot, e pour nou kapab kontinyen annan en servis ki vey pa zis bann ki byen plase, ki annan sekirite, me vey tou popilasyon. Akoz fodre panse, si ou get popilasyon e lakantite gard ki egziste, i annan ki ganny byen veye, me popilasyon li pa gannyen. Pour li gannyen, nou bezwen en servis lapolis ki vreman alaoter. Alaoter, nou bezwen pey li, ekip li, donn li sa ki i bezwen dan son bann stasyon. Wi, i annan de trwa pti stasyon in ganny refer, me i pa ankor ganny ase pour li travay. Get bann loto, mankman ki annan kot bann diferan kordgard dan pei. E ler ou marse, gard menm i dir ou. I dir, wi, nou napa veikil ki atase avek nou. Annan bann i ganny lwe, i annan ki pour lapolis, mon krwar, me i ankor pa ase pour anmenn sa dimoun kot sa endividi ki'n call for help. E ler en Seselwa i call for help, nou bezwen ariv kot li pour donn li sa soutyen, pour donn li sa sekirite, sans sekirite. Mersi, Msye St Ange, nou ava termin la. E nou pral dan nou 5 minit maintenant, zot kapab konmans zot deba dan sa 5 minit. Me Ziz Renaud, mon krwar ki premyerman, i annan en statement la ki Msye Faure in fer, ki mon pa dakor avek. Kot in dir, lapolis pou bezwen tonm anba lofis Prezidan. Nou Konstitisyon i dir avek nou ki sa lafors lapolis i sipoze endepandan. E se sa ki nou problenm pandan tou sa bann lannen. Lapolis in ganny kontrole par Legzekitiv. Nou, dan LDS, nou anvi premyerman ki lapolis, sa komisyoner, i vreman vin sa dimoun ki ansarz son lafors lapolis, ki pran desizyon kot si en minis i kas lalwa, li osi tou i ganny arete. Me la ozordi, gard i ezite si en minis ki pe kas lalwa. Zanmen ou'n tande ki pou dir en minis in al dan kaso. Pourtan, zot osi zot fer keksoz ki mal. Alor, annou kree en lafors lapolis ki endepandan e efektiv, swiv zot bann, ganny zot lafors from Konstitisyon, san okenn enterferans, e letan mon pe dir enterferans, spesyalman enterferans politik. E se sa ki'n afebli nou. Alor, avek sa mo ki Msye Ramkalawan i dir, i tre kler. Tir politik dan ladministrasyon Sesel, se pour larezon. En gouvernman teknokrat ek One Seychelles. Me pour nou vreman ariv sa, i enportan. I enportan ozordi pour nou dir, ler Msye Ramkalawan i dir pa'n ganny arete minis, i annan manm Lasanble selman in al dan kaso, mon rapel la, letan COVID. Wi. Me omwen in fer en bout travay, nou bezwen felisit zot, lapolis ki'n kapab fer sa travay. An ti ganny large, mon pa ti'n konnen. Wi, wi. Me pour mwan, sa ki enportan Sesel, se ki lafors lapolis, mon pa dakor, mwan, se ki Msye Faure pou pran sa anba en biro prezidan. Me la i kapab enn ant nou ki pa ou. Alor, si se One Seychelles, lapolis pou reste endepandan. I bezwen travay, i bezwen travay. I bezwen kapab travay endepandaman, servi tou pep Seselwa, e tou i ek nou, pa ek nou. Akoz se sa nou pli gran fleo dan pei. Lapolis i anvi travay. Tou sa gard i anvi travay. Mon zwenn zot toulezour, akoz mon biro i deor Dolce Vita anvil, e zis deryer kordgard. Alor mon zwenn zot tou lazournen. Me les zot travay. Tir ek nou, pa ek nou, ekip zot, donn zot sa lapey neseser, e nou a war mannyer nou bann gard pou debrouye pou fer nou tou fyer. Msye Renaud, mon pe koz lo distribisyon portfolio. E lapolis i tonm anba Internal Affairs. Mon konn tre byen ki Konstitisyon i dir ki nou bezwen annan sa ki nou apel en lafors lapolis e ki annan en lalwa ki kontrol travay lapolis. E konman Prezidan, Compol i konn tre byen, zanmen mon'n enterfer dan son travay. Donk, portfolio Internal Affairs, mon panse, avek devlopman kot nou ete ozordi, e bann problenm ki mon war devan nou, i enportan ki Prezidan Larepiblik, li, i ganny sa portfolio Internal Affairs pour en pe letan, pour ki kapab ed lapolis avek bann sipor neseser ki zot bezwen. Ler nou koz politik de lapolis, ou konnen, ler LDS ti organiz sa motorcade, en senior politisyen ti fer en deklarasyon ki dir ki lafors lapolis, 70 poursan i LDS. Wi. Mon dir, be ou pa kapab fer sa. Be non, be ou pa kapab fer sa, akoz ou detri en lafors lapolis. Sa ki nou bezwen realize. En dimoun responsab pa kapab fer sa. Mon pa konnen si Msye Faure in santi li ofanse par sa, akoz Non, non, non. 70 poursan, parski sa rezilta la, i kapab 70 lo 30 sa. Non, mon ti ekspekte ou kategorikman dir avek sa dimoun, ou pa fer sa. Nenport dimoun dan sa pei i ganny drwa a son lopinyon politik. En politisyen senior pa kapab fer sa bann statement koumsa. 70 poursan polisye. Ou pa kapab fer sa. Mon pa ankor kapab koze. Non, i pa kapab fer sa. Non, akoz li ti devret konman lider tanto. Non, tanto ti devret dir. Non, non, tanto, Msye Ramkalawan ti devret pe dir, regarde, sa ki sa dimoun ti dir, i pa korek. Be i vre ki 70 poursan gard petet pe siport LDS. Sa pa korek. Sa pa korek. Son statement. Non, non, son statement ki pa korek. Zis mon retourn lo la. Mon krwar ki nou bezwen, parski la, komisyoner pe pran son retret byento, e alor i pou bezwen sa nouvo gouvernman ki pou swazir en nouvo komisyoner. En gouvernman linite nasyonal. E la mon krwar ki se en gouvernman linite nasyonal. I enportan pour nou swazir en dimoun ki annan sa kalib, avek leadership skills, pour nou bout anmenn sa lafors dan E tousala anba en gouvernman linite nasyonal. Bon, nou ava termin sa size. E mentnan, nou pe konmans vin a lafen. E ki nou fer a lafen mentnan, la, nou pou fini, nou'n adres tou le set tenm la, mentnan. E pour nou deba tanto. E prezan, mon pou envit sakenn de zot pour fer zot zot konklizyon. E pour sa, nou annan 2 minit pour fer sa. Konmans par anba la. Non, li konmanse. Non, nou pou konmans par Msye St Ange. Mersi. 2 minit. Mersi, Msye Renaud, vi ki nou en semenn avan eleksyon, obviously, pei pe rod en sanzman. E i tre kler. E tanto ler nou ekout deba, nou war la ki keksoz ki en pe an disarray, ki nou bezwen, menm ki annan landrwa kot nou dakor, nou bezwen annan en sanzman ki pe vini. Me sa sanzman ki Msye Ramkalawan ti pe rode dernyen eleksyon, ozordi i avek Msye Ramkalawan, si mon ekout Msye Despili-William. Alor, si sa i vre, in ariv laba ek ou, mwan mon ankor pe rod en fason pour ki Sesel i bouz, ou konnen ki mon pe dir. Non, mon pa, anfen, Despili ki ti fer lanons, mon pa tro konnen. Non, non, ti annan en vot. Mwan, mon dir, sa ki enportan pour pei ozordi, se ki nou war en pep an avan. Mon le asir tou Seselwa, en vot pour One Seychelles pou reste en vot pour One Seychelles. I pa pour ni Msye Faure, ni pour Msye Ramkalawan. One Seychelles i en parti ki debout par li menm e pou al dan Lasanble avek son vot. Me ozordi, ler Seselwa i get devan li, nou bezwen aksepte ki ler mon ti debout akote Msye Ramkalawan e nou ti dir balans Lasanble, se pour nou anpes annan diktatir dan pei. One Seychelles i mentenir ki si Sesel i le bouz alavan tre byen, nou pa zanmen kapab tourn dan era kot SPPF sa letan ti annan kontrol Lasanble e kontrol Legzekitif an menm letan. Se sa ki anmenn ladiktatir. Apre nou bezwen Truth Commission pour nou al netwaye. Nou bezwen ozordi fer en fason ki Lasanble i byen balanse, ki gouvernman Sesel i mars dan en fason pli kler, pli transparan, e ki Seselwa i war li dan en sistenm kot Seselwa i benefisye an premye. Sinon, zanmen, zanmen Sesel pou bouz alavan. Dan sa 6 segonn, renewable energy. Taler nou pa'n lev li akoz mon pa ti'n ganny byen lenformasyon. Ti annan en konpanni ki ti'n vin isi, ki ti anvi fer. E nou'n aret li fer. Nou anpes li fer. Nou ava konklir la. E Msye Ramkalawan, mon envit ou pour 2 minit. Zis, Renaud, petet premyerman, mon ti a kontan dir avek Msye St Ange ki pour tou sa ki in dir, e espesyalman dan son kanpanny in anmennen ki pandan 2 an in li tousel lo teren, mon krwar in fer en move travay. Parski omwen ti'n kapab field 26 kandida dan sak distrik, dan sak distrik, e sa aprezan ti ava fer ki i ti ava pe al rantre avek en lekip ki kapab donn li. Nou pa le fer diktater. Esper li, Msye St Ange, Msye. Non, me akoz mwan i pe dir, non, non, donn li son 2 minit, donn li son 2 minit. La, 2 minit pour li. Prezidan, letan ou dir ki, non, non, ki konmsi i ti ava kapab lerla vreman vin balans Lasanble. Pour balanse la. Be game football ou sipoze mont avek 11 zwer, be li i pe mont avek nef zwer. Alor, se en problenm. Esper le 24 aswar. Zis, Renaud, mon krwar ki ozordi Seselwa i lo en moman kot i bezwen pran en desizyon ki serye. 250 an apre ki nou pei in selebre premye settlement, mon krwar ki enportan pour nou premyerman gard nou linite konman en pep, sa Rainbow Nation. I enportan pour nou viv dan larmoni e i enportan pour nou kapab partaz sa larises dan en fason byen, pour nou kapab konbat kont lapovrete, pour nou kapab donn nou bann zanfan en nouvo lespwar, pour ki nou bann profesyonnel, letan zot etidye, zot santi ki pour dir zot pou ganny valorize. E sa i ava fer ki nou pei, pti pti ki i ete, an siperfisi oubyen an popilasyon, nou ava kapab avanse. Se sa ki mwan, atraver mon perseverans pandan sa 30 an, mon'n sey anmenn devan. Lazistis sosyal, lape, larmoni, transformasyon. Alor, tanto mon anvi dir avek lepep Seselwa, reflesir byen, kontinyen ekoute. Kontinyen ekout bann mesaz ki ganny partaze e pran en bon desizyon. Ou larelizyon, ou lafwa, sa i pour ou. Bondye pou kontinyen beni nou. E alor, mon lapriyer final se ki sa Bondye Toupwisan ki nou tou nou adore isi dan Sesel, i beni nou pei, i beni nou pep, e le 24, nou ava kapab fer en eleksyon dan lape. Mersi bokou. Mersi, Msye Ramkalawan. Msye Faure. Msye Renaud, ozordi dan sa deba, e dernyen deba ki nou'n fer, mon war ki toulede mon oponan, Msye Ramkalawan avek Msye St Ange, zot kapab vin de lider lopozisyon ekstraordiner pour pei. De lider lopozisyon ekstraordiner. Donk, i reste mwan, Danny Faure, konman sa kandida, sel kandida ki lepep Seselwa i a kapab pran swen pour tou son zanfan e fer sir ki ou senbol One Seychelles i ava renye anba en gouvernman linite nasyonal. Mesaz pour koste pour Sesel in konmans tous leker e lespri tou Seselwa. E tanto mon le remersye ou ki dan lakour ki'n swiv nou mesaz. Kontinyen krwar dan sa mesaz. Enn ki tous lape. Enn ki tous nou valer enportan, linite nasyonal. Avek en gouvernman linite nasyonal, e avek mwan konman zot Prezidan, si lepep i swazir mwan, mon pou garanti zot stabilite. Mon pou garanti zot prosperite. E sa ki pli enportan, dan sa moman kot lemonn pe pas dan son difikilte pli enorm, e kot Sesel in ganny sekwe par COVID, ou annan en zonm ki pandan sa 6 mwan, e ozordi i fer egzakteman 4 an. E dan sa 4 an, si in annan en moman pli difisil dan mon presidency, se sa 6 mwan. E dan sa 6 mwan, mon'n sorti, mon'n tenir for avek pep Seselwa. E pour sa, mon ti a kontan remersi zot pour tou sipor ki zot in donn mwan. E silvouple, met zot konfyans dan mwan pour ki nou kapab sov Sesel e enn fwa pour tou, avek toulede dirizan, travay ansanm pour nou koste nou Sesel. Non, mersi. Mersi, mersi bokou. Me, non, nou bezwen koste, akoz i annan sa pandemik ozordi. OK, me bon, mersi bokou. Mon byen apresye mentnan, Msye Faure, mersi, Msye Ramkalawan, mersi, e Msye St Ange, mersi. Mon ava envit Patsy mentnan. Mersi. Mon en lider lopozisyon, en gouvernman ki pe sorti e en nouvo gouvernman ki pe Bon, nou ava sa. Tousala anba en gouvernman linite nasyonal dirize par Prezidan Danny Faure. Mersi. Nou ava atann mentnan nou konklizyon, Patsy. E se la osi ki nou termin nou dernyen deba prezidansyel. Mon ava remersi le trwa kandida ki pe al konteste sa eleksyon dan ankor 6 zour. E nou a profite pour swet zot bonn sans. E mersi ou dan lakour, Sesel e osi aletranze ki'n swiv nou progranm tanto. Mersi osi ou ki'n dan nou lodyans pour tanto. Bonswar e bonn kontinyasyon bann lezot progranm lo SBC. Mersi.